talilo o ia lea na te tofia o e tolua ina ia whaatasia lona fina ngalo ia o malu e male fia fia Yese malana whanau Au e matutua sa malu ali A e na whaau ina lava le wiki O alau le atua so e ele malama Hai lava se isi To e mana tuai Po ia kopo na fili o ia ilona loto Ile teine la ititi o rasela O le na whaatau mai o seta Na whaatau atuai I ai ko pito O le manu ia le na salilo O ala o le atua e whaale nganga e le Faale tino Awe o le lofa o silea Nai lo le auroma le tele o mea O lo o soi fua le whaamasino I o tato tangata nio O ia lea Na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Luna fina ngalo ia o malu e male fia fia E wale ki o ai le whaata oto I le whawhine tau tala soko E le ai so Ia whatalo whātu le nea fia fil suafa manu malo I Sukeriso malo le soifu manuia malo foi le langia ma Isi ne whapoponga le tātou Paul Kalambe o le moli o le ava Ia, vi ia le tua malo le folau malo foi ngā lue malo le tau le taua I le nei foi vaiaso leo tātou taunuu mai le whaiunga le nei vaiaso tu mau lava le lofa mleanga leo le tua Ia pi ia le tua te tono lo manuia lau folaunga I le nai tu o le vai Ia pi ai le tua o tātou maua le nei foi lao matango fie tātou te mafuta I foi lunga o pengtwailangi Ela I le upo le tua le pai mai ma le pai atu ma le ngai oi mai ma le ngai oi atu le tua e avela na upu mfamnianga I lo soifua o foinatu I le tua ia fatalo fatu tato Paul Kalambe o ona le tua o lo va penao na tutu I mtangiolo awal te walangalina o le upu moni le tua ia bi ia le ri talo fatu I wompa anga o tato Paul Kalambe Fe lava o lo maua mai ai I le whasalalunga I le ne fiafi ia whatalo fatu le moli o le awa le suafa whapelpelo tātou lii o Yesu le keriso. Talo fatu I tamam tina matua se ia talavou se o lava I se o pitoiti. Ma le tino lautelo keriso. Ia vi ia le tua Talo fatu lana auna ya Pastor Mike ia ma le Global Kingdom TV channel ma le unanga I le malolo ia walava le taulongolongoina o tātou tangata I tafa fia ia mai se lava I latou uma o lo whapenao na mulmulita ia le tātou Paul Kalambe I leva yaso
tai fo ila na uauna ia pale ia male unanga le lata studio mo le tanto Paul Kalame o le molio le ava ili nei fo iwa yaso ia le tua ia teltonu le tanto vai me fa solo fai se talo tanto anga i fo ile upo le tua tamafa penao na si tia ila ufiol nei taimi fa tanga lo ngang pia al faya ongo le upumoni fetalai fa penao na fa pula fa penao na umaya lo finangalo ina ya utu pupu ina loto ile ne ya fiafi o ilava wa fa penao na wa tuaile unanga ile ne po yala ata ese o lunga upenga tfailangi ne mal Paul Kalame ile ne po o me finga luenga ia ilo ao le tama talo fa feilo ismanonga fa olaina senganga la bea isa tangata le loa umayal mal malama mo mia yam fa penao na mo le file mu maya te oile li o file mu fa umai le me finga luenga mai se fo yo le fa fonga mai mo tangata ilunga o Paul Kalame le fiafi le viinga fo ya te oile tama ono Yesu amen amen ia bi ia le tua tu fa talo fa tu ia lanto uma o va to a sotai mai il tato Paul Kalame o molio le ava il ne fiafi tel tonu avem fam yanga le upole tua ila folaunga tonu o lo wainga o lo valawina tonu o la watina e malau pisinisi o tam finga le malava ya mai se faiva o lo fia o lo va penao na famia ile tua ya te oe ya bi ia le tua tonu na e sila i foilunga ile autu o le tato fasoa il va Britania position toward God fatulanga ile tua pole taulai la vai ile tua taulai lo loto ile tua taulai au fai unga fai ile tua fatulanga lau folaunga malau savalinga ile tua ona mfai ona fele mea taula i lau vai fele mea taula i lo loto mea vanga ile mafau ma le loto le tangata ia mai sei fo i taime lutia i le ao pongsa i mfavita uli o le folaunga ma le olanga le nei ai o le memoni le o le olanga le tatou te iai ele tu mau ai pe le malu ele taimi o so inga ele taimi o le lo wa ele taimi si ele tai ele taimi ma ini ai pe o le fatusa e fa penaona fa au mai ai se fa mal manga ia tanto le savalinga le tanto te ai ai fa tai ele o tu au no ina tanto ele tua o lo soifua iova au o ia leo lo fa penao na tapa saina le tanto folaunga ai ele manatu tau e mo miano tato tau fi mau ia ile fiafil nei fa pelo na fa tulanga ina ele mafaina suie ele tua lo loto ele mafaina suie ele tua lo loto pe ale suia lo mavau ai a fa pe suilo mavau ona suia le tua lo loto ina wa fau le loto fo yante oe haleluya ele mafaina suia le tua lo mavau pe a fa pe fia sui lo loto ai a sa unie sui lo mavau ona tapena leo le tua e faia le ngā ruenga e le ya te oe e vatu se loto fou ya te oe le loto le nae ngā wai i le tua le loto e fia ya yova le loto e fia whalongolongo i upo le tua le loto e fia e vivi le loto e fia e tapua i mwhaptai ma whalongolongo i le upo le tua e se i fetalai o ia le loto lea e fa penao na fai mai le upo le tua e pongai mai ai ngā luenga e le lei umalava
Hallelujah. Au le taua ia tatou le anga o le fai mai le utu. Fatulanga ile tua position or positioning toward God. O le taua o filfilinga e fai lava il tangata lava ia. E le fai e le tua. O le so i fua le tua ma fa pena ona iluma mel tangata ia le favor o le tua. Le leo le tua, le tamau ainga o le tua, le sosia ua saunia le tua. Aia whapea e le filifili ai ta ua e whapenao na sui o ta mawawhau. Ta te li liu mai le tua o ta loto e whailfili ngalo le tua. E le mwhaiao no tātou moli mawina, le tamau ainga, ma le manuia, ma le lei, leo le tua ua tā pena e le tua mol tangata. A tātou tiptilo la i le sifate te inga e whapenao na tau whapula i vaenga lea. Tātou au maia sifate te inga whaasai nisi i le i mea tau energy. I le melea tau o solar panels ia e whawhanga ina ai ia maa e whapenao na au mai ai le malama i moli po solar lights. E ta ua le whatulangana e taun whai el tangata i meo solar panels. A whapea e te tuua i tono al tingpusa e pongi sa pea le mea e ta tia i solar panels ia. E mo mia o na whaasanga i le la. A o lea i to tono al pongsa. O le whao, o le whapena o na i to tono al tinpusa. E le mawhai o na maua se source of energy i mai i to tono le mea lo i ai. E whawhangai maai e whapena o na tule i al malama e mo mua le moli. Ma o lai le pawa e whapena o na o lai pusa aisa. Ia mwhaonga ina ile tise i whale o ainga ma sosa mea lava. Ai ile taimea te ta la ile tinpusa leo lo iai solar panels ia tu tonu ma whapenao na li liu le pito e whapenao na te tau na whaasanga ile la. Ma whatatia ma whapenao na i lunga ile la. Maua ave o le la. Wa taia i ave o le la. Wa susulu i le la. Whai mai ona toso mai la ia le panels ia po wa absorb mai panels ia le energy e maua mai le la e whawhangai maa e au mai ma whaasoso ina mai ia le malosianga tau ele tise mumu ai le moli o lai pusaisa o lai le leitio o lai le computer ma so se appliance i tutono le fale o le ainga. Hallelujah. Tau o le whatulangana e taun whatulanga i le tangata. A whai e mo mia o na whai e le tangata le melea. Whawhasanga mwhatatia e whasanga i le la. Tai whapena malvil filinga e taun whai e le tangata. Pe a whapea o lo pongisalo na loto i meo le o langa nei. Ma whawhita uli e le o iloa se tali ma se mafo. E fo iai. Ua fele lo na mawhau i mea. Tele mea e atu ai le loto. Ona le maua leo so na file muma to vale le no fole lei. Ia mawhapenao na whano noa. Ua tangi le tele o taimi. Ia mawhapenao no o il tulanga ua leto e ai. Mawhasolo to e ia na fole lo na tino. Mawhaina ilo na soifua. Ai a le filifili il tangata le fais fatulangana o lea li liwae o na mata i le ilunga to maunga e le o lunga o maunga o lunga ato al maunga i le o lo fio i le no vali i le langi i le maunga o siona e le mawhai ona ia vaia ma maua lo na wha moe se i whapenao na pai mai le antua se i whapenao na ngalue atu le atua e whawheiloa i le manaonga. Hallelujah. Lela e tāua ia i tātou whatei tainga lena. Ina ia whapenao no tātou iloa. O lo ia i le malosi anga. O ave o le la o lo surungia i le lau ele.
ma fanua lanu lauava ua whaamanuia la au whaamanuia le vao whaamanuia mea toto uma a oele fia maua le malamalama o la e te teu so la peano i totono le tinpusa e le vavatsanga i langi le lopo na ilo lima le tuspaia e te leo te talaina ai olo ina le tali e au maia ia te oele fsosani se i whapena ona si ti atu lau vai lunga o whapitauli. Leanga e vai pea i whapitauli ma e no whai ai. E whatawaso e mea ia lau vai. Ma au mai ai le leai o se whamoe moe ia te oe. Ai a si lau vai lunga atu. O nei loa la ia lea o ia le nae maua mai ai le tali o lo whapitauli. Hallelujah. Taipeia o le me tau o le tio i le sio manga le tatou te iai o lo whapena ona iai waves po signals o lo whapena ona whengalue ai i le sio manga i le vai e mata e tele ia frequencies i e whapena ona available i le atmosphere le iai tangata i le vai e mata. Ai a laiona le iloa el tangata. Neanga e le o ia te ia me whainga luenga le e tau o le receiver e whapena ona tuni ai ia le tiolo ia te ia. Se i apo mai le frequency o lo whapena ona whealuai. I le sio manga o lo ia il tangata e le vai el mata e le la longa fo el talinga ai whapena ona mo mial me whainga luenga le na te tosoa mai ina ia maua connection ia mwhapena ona e tango e tuni ai lau leitio na maua leo le frequency e te tauana iai a le sa o le ngila o laula au i le mea te tauana iai le frequency le te fia maua a whai o le iwas ulu tesi maltasi le whamo a le tune ma solo le ngila o lau leitio e te tango e ti manually e le whapena ona e apoina le frequency lea le iwas fulu tesi maltasi o lo whapena ona le vanola o lo whalongolongo il to ina nei o i leisi whale o nei taptafa to oe o lo whalongolongo i leisi ave taxi o lo whalua i le awala o lo whalongolongo i leisi to ina to tono le ofisa ai te leo maua aisha le anga le o iai le mea whainga luenga le tau le receiver ia te oe mai tango e whapena ona tu lei iai le ngilo laula au e te maua i fo i pespesenga le lei ma fe au le lei o lo tau longolongo ma siva i tangata au maia se soani mo tatou le nea viafi tele familianga le atua o lo ko ngeki i tangata o le atua o lo pepese ai le tino keriso o lo saafi ai tangata i le matautia o le atua aisia because they have tuned their hearts toward God and receive to be receptors themselves to play the role of a receiver. E whapena ona whatulanga o la tau loto i le atua, o lo soifua le atua, o lo whetalai le atua, ua whasoa mai le manuia o le atua, ai leo maua e tangatauma, ngarukangaka e kongeki le atua. Ngā kangaka e tatala o na talinga i le atua. Nā o tangata e whatulanga lo na loto i le atua. Nā o tangata e si atu la na vaai i lunga ato whaingata ma puapua ngā ma whawhitauli ma taulai i le atua. O tangata na te maua le tali mai le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Le laita ua i tatou tusi lea ua whilwhilia le whiawhine. Mai le momo Samuelu whapena ona o mai e voice tala mai le tele o tala o tuspaia tala masani tala matangofie lau whaitaua na o nisi o vos whaitau ai le whaitaua ia le mataupu atoa e peon whilwhilia tu atu ia te oe
Alau fai taua mai le foi upe tolu. Fa solo ilalo fai mai le fionga le tua. Na alua ele tangata na ilana ai. Na ilana ai. Na alua ele tangata na ilana ai le tausanga ma le tausanga e tapuai. Ma fai taulanga I sailo I le li o au. Saile me foia tali e toluo elio ho feni ma fineaso. O fai taulanga le li a o foi le aso. E fai ai taulanga ele kana. Ona watu le e io tufaanga ia penina la na va ma na tamatane uma. A toa ma na tamatene. Au a watu ia hana le tufaanga e tusa ma tufaanga e lua. Double portion. Wa ya lofa ya hana. Hallelujah. Au le pule le li na le fana wayana. Na fana wayoia. Wa fali foia te ia le na itamai. Ua faono no foia te ia ina se iaita. Awana le fanau o ia o le pule le tua. Ye taofi maudvaenga le o le pule le tua na laiona le fanau hana. Fai mai le vitu. Ua vapeo na fai e le kana I le tausanga ma le tausanga I le arua e o le vafine I le fale o le li. Ua vapeo na faali ya te ia. O na tangi ai lea o ia maua le ai. O na fayatu leo ele kana la na tane ya te ia hanai. Sea le mea te tangi ai. Sea fo I le mea e te le ai. Sea fo I le mea e tinga ai lo loto. Ele ua sili o na le o au ya te oi tamatane to atino anga fulu. Mai leo foi upoiva. Ua uma o na ai. Ua uma foi o na inu I sailo. O na tulai leo hana. Sa nofo foi eli le faitaulanga I le nofoa. I le pou o le faitutoa. A le malu o le li. O le malu o le li. A le fafine ua tinga I lona loto. Wo le atu I le li I ma ua tangi tele. Wa ia tauto foi wa fape atu le li ie o aue. A fai e te sila mai le puapuanga o la au na fine. Ma e manatu mai a tau. A e le ngalo mai la au na fine. Ma e fai mai la au na fine se tamatane. O na o fai atu lea o ia I le li ia souma o lona ola. E leo o foi se tafi I lona ulu. Hallelujah. E ilfa mafai I le vaenga le mo miono tatou tau fi mau iai. I le tulanga o lo fa penaona fafsanga I mahana. O lo fa penaona le mawai se fi le mu I lona loto. Fai mai foi upe ono. Ua whalili foi a te ia le na itamai. Ua whaono no foi a te ia ina se iaita. Awana le whanau o ia o le pule le antua. Te whiau maia le itule o le whalili ma le whaono ono. O le mele a penina o le whai ia hana I le tausanga ma le tausanga. I to tono lo lantou ainga. Pe a o I le whale o le atua I sailo. I le tausanga ma le tausanga e fai taulanga I le antua. Te manao e au maisa o ngata ua I melea. Tangata e whapenaona au mai e le atua I lau savalinga ai. Pe e whapenaona tuia ai lo witu. Pe e fai ma mea whalave lave I lau savalinga. Pe e fai ma mea tuia e whalave lave I lo mavaufau, e whalave lave I lo folaunga, e whalave lave I lo wola tapuai, e whalave lave I lo savalinga, e whalave lave ao ia. E te leo mawhai ona e sola mai ai. Leanga o lo iai ai o taftafa I te miuma.
o lo iai ai le mea lo e iai a te oe o lo lua whafsangai o lo lua whtaiai le wholaunga i le aso ma le aso i le ataimi ma le ataimi le ilopo e tau whape ifo e le te tau ono unofo i taftafa o le tangata lea i le sauninga i le asa ai ona e o lana tala noa e te le fia tala noa ai o le whainga o na manatu e te le fia whape na o na whaalongolongo ai le ilopo tono le ainga le lopo tono le whaliwhainga aluenga e pei e whape nao na whalili e pei e whape nao na wha ono e le maua iso vi le mu ai vai mai le upo le antua i lalo i nai le foi upu le nai iwa vai mai ua uma o na ai ua uma foi o na inu i sailo o na tulai le o Hana. Then Hannah rose after the meal. Ao iai sailo. Oe lol me le tupu ia Hana. O le tausanga, ma le tausanga, walu tele o tausanga. O na pa Hana o lo whapena o na whai mai o lo ta ofie le tua Hana mai le whana uai o sanatama. Nai mani no le upo le tua ta ofie le tua le ta ofie Hana, ele ta ofie ele kana, ele ta ofie zeisi o le ta ofie le tua. E ile me ma whai ona ta ofie le tua, mo le taimi o le tua, ai mana o le tua e whao ngā le mea whao no ono, e tu le ia o e le anga e olo whapena ona e no whai, ai te tau ona e tulai, ma e whapena ona whai loa i le tua, le whai mai na tula i loa i a Hana, maduatu il vale o le tua. Longo winga tau mai ai, wa lewa na no whai Hana. Il whao no ono, mal whalili, mal watinga, mal lesa o loto lea, o la ai a mainu a wailo le o ngaonga o le mea wo o ye Hana. Wa le toe ai, wa le toe inu, wa whano noa, ua tangi, ai au mail wha mawhana whana a elekana lo na tōlua ia te ia. Ha nae la wa va pele wa vai le lofa o Hana o ya mino el kana ya Hana e ave ye tu faanga falua na ave ye le kana le faluo le lei o tu faanga ya teia e mea o ne lofa ele kana ya teia e familia ina pe ni na ifanau ai le maua le familianga ma le lofa le o lo va pena ona alofa ai ele kana ya Hana. Awe vai le iai. Le anga iai le mele mana ole tu e whawhanau. Ai mana ole tua e whapenao na whau iai Hana. Ina ia whapenao na whalili ma whaono ono ma whapenao na whai ma mea whalawe lawe i ante ia. Ina ia awane i nofo ai pea i le file mule na po le whaperetania, complacency, po le mawhanawhana lea, po le solo le lei lea, po le malu le na. Ai eile me mana o le tu e provoke, eile me mana o le tu e whapenao na la ngona e Hana, se trigger e Hana, o Hana le iai le tali, e le whai e le atua, e mana o le atua e whai Hana. Mana o le atua e realize e Hana, e mana o le atua e loa e Hana, ma tu lai loa Hana. Lea le whai mail whai upul na iwa, ua tu lai Hana. Lea me utupu wa le lava, no whai. Walu tausanga, walu aso, walu le taimi, ua whapenao na tulai Hana wa le toea whaialo na loto i le meta wa le no whai. Whapea Hana na te mawhaia mea, na te le mawhaia. Wa ewa ai le mafuanga e iloa ai wa le toe mawhaia e Hana no tau avel ti ngā lea, ma le mawtianga lea, tangi. E tangi aso uma, tangi a tausanga uma e o ai sailo. Tangi aso uma,
tangi ata miuma fa no ata miuma ua le toe ai ua le au le aka ki kia ku vaanga ki kele u vapengaonga alofa mai ai ia le kana ia teia au la no fai le lopo e no fai le lopo ua levan vapenaona wina toele tua le afeau nai tui ai lo loto nai tui ai lo mavofau nai tele mau ai se file mu au le fao no ono lo mo mia ono ta iloa e iai le mea mana ole atua e te tau no ta tu lai mai le no fai le anga o leo le to no fo ana fai mai Hannah rose after eating and drinking at Shiloh like anyone who is complacent must rise up from that stagnancy ile tulanga lena ile la sanga mana ole tua e te tau na e tula ai wa iloe mana ole tua e fa nau mai ante oe perfecta wa iloe mana ole tua e fa nau mai ante oe faila ungo le upole tua wa iloe mana ole tua e fa nau mai ante oe tangata totoa ole tua tangata totoa e te ia lo wainga tangata totoa e tutu ile pulmonia le tua wa iloe mana ole tua e fa nau mai ante oe fai totoa e tele fa penao na ave ai la tou ma me fai ngā ruenga ile ao le tua e fa watu tangata o le tua taipei o le tamahana le talia e ngoia Samuelu Berveta haleluya e le mafai ona sau Samuelu pe ale iai le me fa penao na o ta iloa o lo tuia ai da ua e mo miono tatulai awal toino fai e lopo na tuia o il telo te mea ai fa pea o engal fa la velave o me fa la velave ya te o le mea fa la velave ile va ai al tangata ai te iloa le va ai le tua mal por kalame fa tanga le tua na it was the way that God was moving in that family to provoke Hannah to rise up to another level of God's calling on her life, to give birth to the man of God, to the promised prophet and judge and priest to that generation. Hallelujah. Le lopol naita no fai wa levana fa penaona fekta laile tua ya teoe e fa ngalish tangata e fa mfala velave ya teoe ai te fa peifo o le fala velave o tangata na ya teoe o se meleanga le yo le fala velave ya teoe se fa fangu ya teoe se e tu lai mai lo no fai tu lai mai lo fanonoa tu lai mai lo tengtui tu lai mai lo le ai ma lo le inu nai ai ma lo le fi ai se mea wo ai tono le ainga we le to fia yai e sau e te alu il fale o Iova sau e te liliu i le tua fatulanga lo tangata i le tua fatulanga lo loto i le tua fatulanga lo vaai i le tua fatulanga le fa moe moe o i le tua e leo le tangata le anga e no vai le la sanga le na o le file mu lea po le launga tasi le na te iai e te le vaaya mea o ta pena e le tua e manao le tua e talai le anga o naia te oe e te tauone e whai se filfilinga tauone e whai ai se whai unga tauone e whapeifo le au tulai ai o le au le toe no whai o le au savali ma ua luatu il fale o Iova fai mai ona luatu leo Hannah walu ile fale o le tua mfa pena ona te talo le leo i le tua ai memu ona ngutu haleluya fai mai wa fa pena ona ia fai loa i le tua lona manaonga se sila mai a fo ina mai se tamatane ia tau o te fa pena fo i ona o fo ina to ia ya te oe e fai loa le mea o lo fa penao na mo o iai matatalo iai lo na loto na te fia maua
declare it by faith to God, confess it before the Lord, and claim it and vow to the Lord how you're going to use that for the glory of the Lord. Lea se meo e mamoi, lea ngai le na o tamititi e fasino ye vau le melea, e mfaina fasino o se faito toa e te tala e lea tua e fao ngai o e lea tua. E mawhai ona e tultilo po se tavale fa penao na tauselo wa inga ma avelo wa inga il fale o lea tua. E lopo wa levanga sa vali mai fa moe moe istangata e veo il fale o lea kua e ke le kakalo mai vala au i lea kua au mai ka vale avelo wa inga il fale o lea tua. Vai e ofo i lea tua lea nga afoa i lea tua ina wai fai loa i lea tua lo manaonga. Ye fa ngā te tau mo le vi inga o lea tua e leo il fai o lo wivi. Hallelujah. A fai foi nete talo i lea tua moso fale fou. Ta talo masi tia i lea tua mwhai loa i fale fou. A le va peo la e no vai i lo fale. O le ale koe fai taua, le ale to talo, le ale to e pese, i to tono le fale fou lea. E ofo le fale i lea tua. Fa fio lea tua i tono lo wa inga i lo fale. Hallelujah. O a mea wa tuu e lea tua i lo loto. O oe le fatali ma ye lea tua. Wa leva nga fia veta lai. Leva na fia fa manuia. Leva na fia fa penao na. Fai loe lea tua ya teoe. O lo i lo lima mea. E leo i fa foyo. Leai. O naya te oe taipei au hana. O lea i to tono lo na inga. O lea ngofo yon tafal to ina lea e ngoia e kana o ia le nae e ta ua le seed bearer. He is the carrier of the blessing in the family. E manao mia tangata e whapenao na triga inga le melea oi o hana leva talitali maile tua seia nei loa pe ua vaia hana e oi sailo au lea ngofo i fale ai le alu i oe whailola na manaonga. E le alu i fale o lea tua e whai loa manaonga. E ina ua vaifo hana. Ua le la vātau ave le tui lea e whapenao na au mai e penina ia te ia. Ona tu lai lola ia le ilunga whaptaia hana. Na ia filifili e tu lai. Ai aoi. Te filifili te no whai. Peo le ai filifili e te tu lai mai lo maptiangal na iei. Mai lo ti ngale nai ai. Mai e savali, mai alu il fale o lea tua. Le lopo ngai tafa o lo fale il valsa. Ai te le alu il fale o lea tua se fai loa i lea tua. Le lopo nai te matamata il telefoni ma le TV o lo e vava i atuai o lo e falongo e foi. I le upua lea tua o lo launga to e wauna lea tua o lo feta laipea lea tua ia te oi le aso ma le aso ai o na te no vai ai te le li liu i foa i le meolo e iai taua o se li liu i lea tua ina watepa e o mata i le langi e le na o mata la li liu i lea tua o le loto li liu o ta loto i lea tua langa mwhaiana li liu mata e whamaua lunga le loto e me le alua i lalo le loto e taula i le vaai i lea tua. Hallelujah. O le taua o le taimi wa avatu e lea tua ia te oe ma le taimi na avatu e lea tua ia hana. Because God closed the womb of Hannah. Ai o lea tua vo i le whaatali mai na te talaina. Ai o lo whaatali mai lea tua i le wala au Hannah. Wai vai ai, pe ono avatu li te mosola. E le mawhai ona suia e lea tua lo loto. Pe a le suia lo mawau. Ai a sau ne sui lo mawau. Ina we salamo ma la whai o wala ai whatangal finangalo lea tua. Ona apa mai leo lea tua. Sui o ta loto mai le loto maa. I le loto e whapenao na ngā wai lea tua o le loto fau. Papa ano e saune te lia le upo lea tua. O le atu si ina e lea tua. I papa ano lo loto le upo lea tua.
e te mana tunatu ai le atua fuataina ai lo loto ma teu ai lo loto ma whamama ai lo loto ma pongai mai ai lo loto mea le lei malava mo le vi inga o le antua ai le iloa po we no fai le iloa pe to e tasi lau tatalo le lopo wa tele au tatalo po wa selau au tatalo e fa pe lola ia le tele to talo ai le tua wa lava na talo selau ai fai mai le tua tango le fa popo ia markasi selau maltas le lope ko kasi ala talo tali lo le tua i lo mana onga ona fa i loa ma faali ma tatala le tua le fa mungianga le nae a fei to tonu ya te oe Taipe Yohana le angol te talo na ana na faita ulia i le aso lea na whape nao na tali ai le atua ia teia e o ifo i le foi upu e luas ulu whamai wo o i o na aso na tō ai hana ua whanau mai le tamatane ua ia whaingoa ia teia o Samuelu wa whapea ia awa na o whatonga i le lii mo ia. O le whatonga e le se mea voi lea e te nofono whatupu. O le whatonga e momoli e oi le tua. A le whaleo e ta ua i upu matala i le tua. O le te talo ma le wala au i le tua. E te whatonga le oa i le tua e ao na tuulo loto i le tua ma vatu i le tua le mana ongolo ya teoe ba vaila i le mele na tupui ana le whaia e hana le melea e le maua e hana le file mui lona loto i tausanga uma e whaiama o i sailo a sia le whale o le tua le lopo le mele o le e vau ia ai lo sao lotonga mai le atua le angol naite no fai le mea nae tui ai lo loto tui ai lo mavau fau le mau ai so file mu ai o lo e no fai ai le tulai ma e li liu mai vala au i le atua fai loa i le atua lo manaonga le anga iei me fa penao na poloka i le atua e mana o le atua e fa penao no tanto ti mai maia fai loa ya teia le anga iei va venga e fa penga e tau fie le tua se i fia mole vi inga male mamalu o le tua e fai loa i tangata e la tau te li liua i le tua e le mafua ono matua e mafua ona o le tua malana pol kalame se i fa penao na tula il tangata a o ia tonu le nao le mea whainga luenga o ia tonu le nao manao le tua e fa penao na ki inga le mea lea you have the trigger it by lifting your eyes toward heaven positioning your heart toward God and declare and confess before the Lord le nidolo fa penao na ilumamea to tono le ainga tono whainga luenga tono le aonga le whanau o le pisinisi o le alava le mea just name it le upu lea le atua e whai mai whaalatalata mai ante au ona o whaalatalata atu lea i ate oe e nai le Iakopo e wha foi upu e walu draw closer to me then I will draw closer to you le anga o le atua le tuli loa ina le tangata ai o le tangata e na te whatau mamawa mai le atua whai mai leo le atua filifili o e whaalatalata mai mua wo le anga wo lewa no whaalatalata mai e tele whaalatalata mai ai o le taimi e te tū ai au e te toe vuri tua i le atua au e te toe whatau mamao ma le atua le taimi e te whapenaona e whai ai le la sanga mua e te whaalatalata i le atua o le a avea malatalata i le atua o oe ma le atua iante oe hallelujah le lope to e tasiala ula le lope tasiala na mana oile tu e te whaia Taipe Yohana
Le la ai tasilen la sangal na tas faleo ile tua. E lopo la sanga mulial na le si la sanga. Tasial la sanga mana ole tua te faia. Lua feilo ai male tua mfa feilo ai le tua lo manaonga. E le o se mea matau tia te alue si ipe mfa pe naona e alue eli pe a. E ai taua o le faleo ma yo ta loto yo ta ngutu ma failoa i le tua. Vai, ngofie yo la sanga le na. A o feo lo a vanga ilo loto. Le lopo lo fa penao na vanga lo loto i le fai peo lo loto. Le lopo a vanga lo loto ina walu lo mafau fau i le mena e fai mfala me lave a teoe e te iloa o le mea o le mana o le tua mfatanga i le tua e te ui se i e li liu atu ya te ia. Taipei al fine puna toto su lua tausanga na fa penao na alu aile oa mal tamau a ingai tau mawhai e totongi ei tau la seo nu malea ai fulu lua tausanga imagine ua makua alu umale oa alu umal tamau a inga as I pursue el fafine lea she pursued that hoping that she will be restored, she will be blessed, she will be healed from that. Ele mafai na fatanga ele tuo na ui ai se ia taunu mai o ia ile tulanga o le tau lea o le ai o se toe fa moe moe lo na poto malona malosi malona iloa mal fa moe moe tangata ai se fa moe moe atu ya te ia fai mai le upo le tua o na longo le fa fine wa ngai mai e sui le ai wo o mai le upu le tua ya te ia wo o mai le tala le lei o le malo le tua wo o mai le fe au o le file mu mai le li o le file mu o le almea na wa mai le tua o le fatu le na o totoe le tua ila na falongo ma mangoto i foi lona loto o na fa peifo le alvafine taua o lo fa penao no pai pitolo na ofu. She positioned her focus from man, from people, horizontally, and positioned her focus unto Jesus, to the Lord. Wabai. Na mo mio na fai el fafinel mele ina wa mawale up. Olea, fatulanga lo na loto ile tua. Wa fa penao na yaile fatulangana wa fail fine. There was an alignment that the woman triggered that day. She chose to set her heart toward Jesus. O ia tonu ale mana o ilo loto. O ia tonu ale wa levang sa ili ai lo nei tangata u te leiloa o ia lea. Leanga o le Yesu ma le tala le wo o mai anteia. O le Yesu fa malolo. O le Yesu fa pula tawaso. O le Yesu fa tulai pili. O le Yesu e talaina le falongo le tangata tutuli. O le Yesu fa male pela. O le Yesu fa tu tangata oti le Yesu lea. Wo o mai le tala le lei anteia. Ai fa moe uma le tala le leilea i le filifilinga ma le fatulangana e fai el finge a le fai ia e le vai e se mea fai mai ona ia savali lo lea ma pai atu i le pito ofo Yesu ai mai leo Yesu o lo fatuatua we malo lo ai haleluya bye bye e toe foi mai ia i taua. Leanga i leo i fafoi o le tali. O le tali o le upo e te whalongo ai. O le fatul na o tutoe le tua i le ele o lo loto. Mana o le tua fai e se whainga i fatul na. Le lopo wa leva na fatul fatua na fata te tia. E le fai e se whainga. Toe au se fasusua o lewa toe whalongolongo i le upu. Lewa koe waku ma le vai e fasusua i fatul na. Ai mo mia o na whaie oe le filifilinga
e te tau na e whai e te tūlai ma whatūlanga lo loto tau ao lo pa ili pitofu. Te pe Yohana, wa ia iloa ma whapenao na whapeifo, walava le ai, walava le inu, walu te me ai ai leo le ai tali, walu te me inu ai leo tali lea, walu te me malingi elo i mata leo tali lea, walu te me whano no ai leo tali lea, walu te me le fia ai leo tali lea, leo tali le fia mal whano no me umana, wa ilo le tali, kulai, rise up, stand up, go forth, set your heart toward the Lord. Leanga wa sauni le tua e release my mana, but unless you touch the hem of his garment, se vanga nawe pai atu i le pito la nofu o le ale wale te pai le pito ofu le Yesu va malololea o le wale te pai ai te talo valaau alu ya teia alanga faleo. That is the hand of man that reaches toward God, the hand of faith, the hand of hope. E fa penao na taula i le tua. Hallelujah. Anga le leile tua i lau wholaunga i le nea fiafi. Le asa mea lo e no whai wa levan whetalai, au le foi wa toi whetalai le tua i a te oe. Le lopo me fala ve lave na te ui ai, o lo tata longo ai le tua te peo ma te whau, peo le upu lea i a te oe. Se ye li liwa ne ia i le tua, ai aua te turn of vai. Se fai lo le tua me tautia lea, i a te oe, ai fatali le tua se ye, vala watu, maliliu watu, mafatu langa atu lo loto i a te ia. Ave ma oe le upo le tua i le nei po, whaman wia foi le tua i wha sausonga o te toe le nea fiafi. Ta mawa tai mo la upo i le nei po, oi se tasi wha penaona, talalo na loto i a te oe, wa le no whai e tulai pe Yohana, wa le no whai pe orfine sa iei puna toto e tulai maluatu e pai a Yesu. Whautai lo feta lai le nei po, umaya file mu ya ilanto uma, umaya le amiotonu ma ya te oe, le amiotonu le antua le whamanga longa, ma le saola tonga. Whamanuia ya Samoa mai lava i se o pito matua e o i se o pito iti. Ya ilau whaolatanga, ya ilau whamanianga. Whamanuia Israelu whaola, whapula, ma ya ilau file mu ya Jerusalema. Whamanuia tino keriso i Samoa. Whamanuia o nanga ala ata ese le nea fiafi le Global Kingdom TV Channel mai lanto uma. E mai se o le o nanga le lata studio lo mātou tama. Bia Samoa i le nea fiafi ono Isu. Amene, ma amene. Whamanuia le tua i whainga malolonga o lo toe nei pō malta pena toi le sao mo mua tae au. Whasoifua ia ma ia manuia. Tangi uoka o fa la de la ua sao pe lava ole